Syalom, horas ma di hita saluhutna. Masuk ma hita tu acara partangianganta di tingki on. Taparade ma roha dohot pingkiranta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 128, ayat 1. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Mangasahon Debata sai hamonangan do ulahulanta. Ngop ma Ho ale parhinaluan, tarsonggot ma ahu dibuha sian ari. Pujionku ma Ho di tongatonga ni angka bangso ale Tuhan. Endehononku ma Ho di tongatonga ni angka marga. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so tudosan, na badia do Ho jala pardosa do ianggo hami. Alai diondingi Ho do angka na marhaposan jala marhaporusan tu Ho. Alani ro hami tu Ho mangasahon asi ni roham. Angkup ni i lehon di hami roha na girgir tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham. Ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Epistel di hita, i ma na tarsurat di 1 Musa 2 ayat 18 sahat tu ayat 25, hujaha ma di hita. Dung i ninna Debata Jahowa ma, ndang jadi punjung jolma i, hubahen ma di ibana sada pangurupina bahen donganna. Ai dung sun dijadihon Debata Jahowa sian tano i nasa binatang di ladang dohot di sude pidong angka na martongatonga langit. Ditogihon ma i tu si Adam, asa diida manang beha goaranna. Jala ia i dibahen si Adam goar ni nasa na marhosa laos i do goarna. Jadi dibahen si Adam ma goar ni nasa na pahanpahanan ro di pidong angka na martongatonga langit dohot nasa na manggulmit di tano on. Alai anggo di si Adam ndang adong jumpang pangurupi bahen donganna. Dung i tarlalap modom ma si Adam dibahen Debata Jahowa, jadi dienet ma sada sian rusukna, jala dilangkophon sibuk tu pambuatanna i. Dung i dipauli Debata Jahowa rusuk na binoanna i sian si Adam, bahen boruboru, jala ditogu ibana tu si Adam. Dung i ninna si Adam ma, on do sahali holiholi sian angka holiholingku, jala sibuk sian sibukku. Goaron ma ibana jolma ni baoa, ala sian baoa ibana binoan. Dibahen i tadingkonon ni baoa do amana dohot inana mandongani jolmana, jadi sada sibuk nasida. Marsemara do nasida duansa, si Adam dohot jolmana i, jala ndang maila nasida. I do anggo sahatna. Martua do na tumangihon hata ni Debata, jala mambahensa. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 826, ayat 1. Taparade ma roha dohot pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata, martangiang ma hita. Debata Jahowa parasi roha na sumurung, tama pasahat hami mauliate jala pujipujian nami tu adopanmu na so badia i. Ala ni asi roham na mandongani hami, umbahen boi hami marpungu Tuhan, laho mamuji pasangaphon goarmu. Jala tumangihon hatam, asi roham ungkap roha dohot pingkiran nami, asa mangula marparbue hata bagasan ngolu nami. Marhite Jesus Kristus martangiang hami, asi roham sahat ma tu hami. Amen. Di hita saluhutna damang dainang dongan sahaporseaon, hata ni Debata di hita, i ma di partangianganta na tarsurat di 1 Korintus bindu 11 ayat 8 sahat ro di ayat 12. 1 Korintus bindu 11 ayat 8 sahat ro di ayat 12. Hujaha ma di hita, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be. Anggo baoa ndang pola dihukupi uluna, ai sumasungan dohot hasangapon ni Debata do ibana. Alai boruboru i hasangapon ni baoa do. Ndada sian boruboru baoa i, sian baoa do boruboru i. Jala ndada ala boruboru i tartompa baoa i, boruboru i do ala ni baoa. Ala ni i patut marsahala do boruboru i di atas uluna, ala ni angka surusuruan i. Asal ma di bagasan Tuhan i nasida, ndada boruboru i so padohot baoa i, songon i do nang baoa i so padohot boruboru i, i do anggo sahatna. Di hita angka dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Ditompa Debata do baoa i, i ma si Adam. Dung ditompa si Adam i, disuru do ibana dilehon laho mangarajai saluhutna angka na jinadihon ni Debata. Andul marasing do jolma i ditompa sian saluhutna angka binatang dohot angka na manggulmit di atas ni tano dohot di portibi on. Ala ni i mangarajai dohot mambahen angka goar ni saluhut pahanpahanan i. Alai diida Debata ndang denggan sasada baoa i punjung. Dibahen ma donganna pangurupi di ibana. I ma parompuan i, boruboru i. Ala ni i do di turpukta on, epistelta on, di huria Korintus, na marragam disi ma nafsu birahi dohot angka na melebihi batas kewajaran di tongatonga ni angka hubungan baoa dohot boruboru. Ala ni i dipaingot ma marhite turpukta on songon dia do pangalahona baoa dohot boruboru. Baoa dohot boruboru i, ia boruboru i dibuat do sian tulang rusuk ni baoa i. Tangkas do i taida. Songon na didok ni nangkaning 1 Musa 2 ayat 18 sahat tu 25 i. Dung dibuat Boruboru i dijadihon gabe donganna, pangurupi, mitra. Mitra kerja ni baoa i, donganna. Alai baoa i do ulu, songon Kristus ulu ni huria i, baoa i do ulu. Ibana do na mangarajai, yang memimpin. Alai ndang na gabe dohonon untoru boruboru i. Alai ingkon dihargai do, marsahana do parompuan i. Alai ingkon tunduk do haparompuan tu hamulianna be, i ma baoa i. Hita angka dongan sahaporseaon, i do na nidokna dison. Anggo baoa ndang pola dihungkupi uluna, ai sungatsungat dohot hasangapon ni Debata do ibana. Alai boruboru hasangapon ni baoana do. Lapatanna ndang dihungkupi uluna, lapatanna patandahon molo dihungkupi parompuan i be uluna, patandahon ibana na tong marsahala jala na tunduk do ibana tong muse tu suamina, walaupun mereka adalah sama, laki-laki dan perempuan adalah sama, setara di hadapan Tuhan, tidak berbeda. Antong alani i ma tutu naeng didok marhite turpukta on, laki-laki dan perempuan, baoa dohot boruboru i ingkon sada mitra, rekan kerja, jala i do na gabe boi masiurupan, saling manopang, saling menghargai di tongatonga ni rumah tangga. Didok, ndada sian boruboru baoa i, sian baoa i do boruboru i. Lapatanna boruboru i sian baoa i do, ingkon tong do arga ni boruboru i baoa i. Alai didok ma muse, jala ndada ala boruboru i tartompa baoa i, boruboru i do ala ni baoa i. Lapatanna bahwa laki-laki itu juga lahir dari perempuan. Walaupun tadi perempuan itu diambil dari tulang rusuk laki-laki. Artinya bahwa ada kesetaraan, ada kesetaraan gender. Supaya tidak terjadi emansipasi wanita atau mau dikatakan oleh firman Tuhan, laki-laki dan perempuan saling menopang, saling bekerja sama. Tetapi perempuan itu sebagai mangurupi, penolong. Molo didok bahasa Indonesia, penolong. Menolong apa yang dikerjakan Hawa itu penolong kepada Adam. Demikian juga kita, songon i do nang hita, angka amang, hita angka dongan sahaporseaon. Boha do hita baoa dohot parompuan songon ama dohot ina, gabe saurdot, satahi saoloan, jala unang adong diskriminasi di tongatonga ni baoa dohot parompuan, alai bagaimana laki-laki menghargai perempuan, perempuan juga menghargai laki-laki. Walaupun memang laki-laki itu adalah pemimpin dalam rumah tangga tersebut. Laki-laki, baoa i do ulu ni rumah tangga i. Alani do ingkon masipajuajuan. Jala i do na taida molo manjalo pasupasu pardongansaripeon sahalak baoa tu sahalak parompuan, didok do tu baoa i, ingkon olo ho mangajuaju hagaleonna tung surak umuran parangena. Tung na so jadi tadingkononmu ibana, manang marnolong ho, alai ingkon mangaju. Laos songon i do panganahon ni parompuan i, ingkon bontor porma mardongan hadaulatan ni roha, parange ni parompuan i. Ingkon marparange na denggan. Lapatanna bahwa mereka adalah saling menopang, laki-laki dan perempuan saling membantu, di mana perempuan itu menolong, mangurupi, menolong segala kesulitan, segala kekurangan daripada laki-laki. Alai baoa i pe ingkon dihaholongi, masihaholongan. Masihaholongan ma nasida, masihaholongan ma baoa dohot parompuan i. I do na terjalin di tongatonga ni nang na dipaingot marhite turpukta on. Dos do, sarupa do di adopan ni Debata, ninna topik minggunta. Dos do saluhutna. Ndang adong mardia imbar. Alani patut do marsahala boruboru i, ima. Patut do marsahala. Lapatanna adong do sahala ni parompuan i. Ndang gabe rupani nihalak parompuan i, dibereng parompuan i. Walaupun dia mungkin secara fisik bisa lebih kuat laki-laki daripada perempuan, kalau kita lihat secara fisik, tetapi bukan berarti bahwa perempuan itu dapat kita perlakukan sebagai seorang laki-laki secara sewenang-wenang, sesuka-suka hati kita. Tetapi kita juga harus menghargai, adong do sahala ni parompuan i. Alani do i do sasintongna naeng dohononna bahwa saling menuntun, saling menghargai. Seorang perempuan yang marsahala. Sahalak baoa na marsahala, na tongtong gabe ulu na denggan, pemimpin yang bagus, baik di dalam rumah tangga. Di hita angka dongan sahaporseaon, beha do tutu tabereng sasintongna, molo tabereng Komnas bahwa perlakuan KDRT, kekerasan dalam rumah tangga, bisa mencapai 300.000 kasus KDRT. Masalah-masalah KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Terjadi perpecahan, terjadi persoalan-persoalan di dalam rumah tangga. Alani na so jumpang na saling menghargai, ala na sai tongtong masitopisan, ala na so jumpang holong i di tonga-tonga ni sahalak baoa dohot parompuan, parompuan dohot baoa. Alani ndang holan monang di baoa i, walaupun perempuan itu berasal dari tulang rusuk laki-laki, tetapi laki-laki juga jangan lupa bahwa kita dilahirkan oleh seorang perempuan. Itu adalah kesetaraan. I do na nidokna setara. I do na nidokna dos. I do na nidokna asa saling menghargai, saling menghormati. Bukan berarti seorang laki-laki sewenang-wenang gabe lomo-lomona tu parompuan i, jala nang songon i boruboru i, ingkon dihargai do nang suamina, nang baoa i. Unang gabe tong tang dihargai, tang dihormati. Itulah namanya saling menghargai, saling menghormati, saling menyayangi, saling menolong, saling menopang di dalam rumah tangga. I do umbahen na didok di bagasan rumah tangga i, ndang adong na tammat, alai ingkon na marsingkola do hita saling mangantusi, mangantusi roha ni angka baoa i, baoa i pe mangantusi roha ni parompuan i. Ndang na gabe saling mempermalukan, pailahon. Alai boha do asa tongtong saurdot, alai ingkon na tongtong mian hata ni Debata di bagasan ngolu i, ai Debata do na pasadahon hita saluhutna, Debata do na tumimbo, alani hita pe saluhutna ingkon disirai hata ni Debata do ngolunta on, rumah tangga i. I do umbahen na didok si Josua, alai anggo ahu dohot donganku sabagas ingkon Jahowa do. Mangoloi Jahowa di dalam rumah tangga, mangoloi Jahowa di bagasan ngolu siganup ari, baoa dohot parompuan yang menjadi penopang dalam hidup kita, manirai ngolunta on. Angka amang inang, hita angka dongan sahaporseaon, godang nai hape angka persoalan-persoalan, godang nai hape angka kasus-kasus kekerasan, godang nai angka permasalahan-permasalahan antara perempuan dan laki-laki. Godang nai hape angka persoalan-persoalan na songon na marragam pe mangan hita, na godang angka na mambahen angka persoalan. Jala i do di konfesi tentang masyarakat bahwa kita menentang itu. Kita menentang hak-hak asasi manusia. Kita menentang bahwa adanya diskriminasi dalam hidup. Ndang adong boi songon i, alai ingkon na tongtong do masihargaan, masiurupan. Godang nai hape angka perceraian-perceraian, angka na gabe sirang. Alani na so adong be na masiarga, masihaholongan. Dan boi hape di dalam suatu hal rumah tangga itu kita mengandalkan mangasahon hamaloanta, mangasahon gogonta, daong. Ndang adong boi gogonta tabaen, ndang adong boi. Gok angka na malo, gok angka na pistar, gok angka na gogo. Alai boi do gabe terjadi perceraian, pas sirang di dalam rumah tangga. Karena itu kita butuh pertolongan Tuhan. Jala ingkon taboto do dirinta, au sahalak baoa, mengenal diri kita. Kita ini siapa? Kita adalah laki-laki. Mengenal diri seseorang itu siapa? Dia adalah seorang perempuan. Sebagai seorang perempuan, apa yang harus dia lakukan? Sebagai seorang laki-laki, apa yang harus dia lakukan? Sahalak baoa na burju, na denggan, na tongtong gabe sahalak na boi mamboan las ni roha, gabe ulu na denggan. Sahalak parompuan na burju, na bontor, na porman, na mardongan hadaulaton, parange ni parompuan i, na tongtong burju maradophon i ma haulianna be manang baoa i. Angka amang inang, hita saluhutna angka dongan sahaporseaon, i do sasintongna na naeng dohononta marhite turpuk jamita molo di ombas on. Asa unang adong be diskriminasi. Asa naeng ma tutu saling menghargai, saling menghormati, saling mencintai, love, cinta, holong di bagasan ngolu on. Ndang adong mangalo holong. Ai holong i do na balga sian saluhutna. Molo nunga masihaholongan, nga molo nunga masiargaan di bagasan rumah tangga i, i do na dumenggan. Jadi hita angka dongan sahaporseaon, hita saluhutna, molo pe amanta gabe uluan di parrumatanggaan, ndang na mandok gabe lomo-lomo ni ama tu ina, alai ingkon haholongan ni ama do inana na dos dirina, ai hasangapon ni ama i do inanta. Ingkon dihaholongi do, ingkon dihargai di bagasan ni ngolu siganup ari. Alani i di hita saluhutna, jala so tung gabe sala roha naeng gabe tadok, ah, ulaon ni boruboru i do. Ndang gabe roha naeng gabe tadok, ndang boi taula. Adong do na boi ulaonta, adong do na boi siurupanta. Songon i boruboru i, adong do na boi urupan ni parompuan i baoa i. Adong do na boi urupan ni baoa i boruboru i. Alani makhluk, sebagai makhluk yang diciptakan Tuhan, laki-laki dan perempuan, ingkon didok makhluk sosial yang berinteraksi di dalam hidup sehari-hari. Hita makhluk sosial na ingkon masiurupan. Ndang boi sasintongna. Jadi ndang boi dohonon ni baoa i, boi do holan ahu mangolu, ndang. Hata ni Debata mandok, ndang jadi gunjung sahalak baoa. Ingkon baenon do parompuan penolong. Ndang boi dohonon ni parompuan, boi do holan ahu, holan boruboru, ndang. Ingkon adong do ulu ni huria i, ulu ni rumah tangga i, i ma seorang bapak, baoa i. Atau molo songon i do hape hita, hita on kita ibaratkan sebagai satu tubuh. Rumah tangga itu sebagai satu tubuh, laki-laki dan perempuan itu sebagai satu tubuh. Molo hansitan tangan on, sude mangkilala. Molo hansitan simalolong, sude mangkilala. Molo hansitan simanjojak, sude mangkilala. Songon i ma nang di bagasan ngolu siganup ari. Molo hansitan parompuan i, ingkon dohot do hita berempati, mangkilalahon. I do tanda ni hita na mangkaholongi, menghargai seorang perempuan. Dan juga perempuan itu menghargai seorang laki-laki. Atau Dipaingot ma tu hita marhite turpuk on, dos do hita saluhutna di adopan ni Debata. Alai Debata do ulu ni hita saluhutna, na jumadihon hita saluhutna. Alani, marilah laki-laki menghargai perempuan. Marilah perempuan juga menghargai laki-laki. Alai unang ma ro na egois. Jala unang ma leas roha ni baoa mamereng parompuan. Laos songon i ma parompuan unang leas rohana mamereng baoa i. Alai orang yang saling menghargai, orang yang saling mengasihi dalam suatu kehidupan sehari-hari akan terjadi suatu hal yang baik. Songon i do di bagasan rumah tangga. Dipadomu sahalak baoa dohot boruboru, nunga gabe sada siruk nasida, jala ingkon saroha sapingkiran, sahundut di bagasan ngolu on, unang ma adong angka kekerasan-kekerasan, alai bagaimana kita mencintai dengan tulus, mangkaholongi. Alani, hita saluhutna angka dongan saporseaon. Marilah kita, laki-laki dan perempuan adalah satu, jangan ada lagi emansipasi wanita, atau marilah kita mengingat bahwa ada kesetaraan, ada dos do hita saluhutna, baoa dohot boruboru. Jadi unang maila hita mangulahon angka ulaon i, saurdot do hita. Perempuan sebagai penolong, laki-laki sebagai kepala rumah tangga itu yang bertanggung jawab, jala baoa dohot boruboru masiargaan di bagasan ngolu on. Atau marilah kita mengenal kita sebagai laki-laki, marilah perempuan mengenal dirinya sebagai perempuan dan saling menghargai. Amin. Martangiang ma hita. Debata Jahowa parasi roha na sumurung i do tutu Tuhan. Ditompa Ho do baoa dohot boruboru. Alai na sarupa do nasida dos. Ia pe dibuat boruboru i sian tulang rusuk ni baoa i si Adam. Alai ingkon ingoton do Tuhan, bahwa baoa i pe tubu sian parompuan i do Tuhan. Marsahala do parompuan i. Antong nang pe tunduk parompuan i tu baoa i, alai bukan berarti lomo-lomo ni ulu i, i ma baoa i tu parompuan i. Ingkon tubu ma na masihaholongan, saling menghargai, menghormati, masijangkonan, masiurupan, masiamenamenan, masitungkol-tungkolan, asa tubu dame. Masianjuan, masiurupan, pos roha Tuhan. I do tutu marhite turpuk on, asa anggiat ma tutu tubu di bagasan ngolu. Urupi pargogoi hami Tuhan, asa baoa i ndang mangkaginjangkon dirina songon baoa, boruboru i ndang mangkaginjangkon dirina songon boruboru. Alai saurdot ma sada di bagasan goarmu Tuhan. Ai Ho do uluna. Alani naeng ma mangoloi Ho hami, diserai hatam hami tongtong ngolu nami on, asa unang be terjadi angka persoalan-persoalan na boi terjadi di tonga-tonga ni ngolu siganup ari. Tong pos roha nami Tuhan, sahat Ho ma ngolu nami. Marhite Jesus Kristus martangiang hami sian roham. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 730 ayat Tangiang pangondian on. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 248 ayat 1 dohot 2 huhut pamoruon. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen.